Á ég? Na, smelt þér í. Ekki þú þarf að rættur. Þór, þú þarft í. Kristján. Það ekki mál. Það bara valja. Nú slæka ég. Ekki ára beintnið. Það sá þetta lausu grjóti! Þetta hólu sem þú sér! Hringdu bara höndin inn í! Láttu ekki svona kondinga. Kristján. Þór, það verið að spyrja þér. Ég ekki heima. Kom út við Kristján. Hvert er þetta að fara?
Ekkert. Ég ætla bara að vera einn heim í kvöld. Ok. Sjáumst þá. Já, bæ. Kyssi þá. Ætti bara að vera svona skrítin. Var þetta alltaf lagi?